Iman Soni. Croeso I Ffin Chanel. Helo, bawb. Dwi'n Abertawe efo Rich. Yeah, Rich, mae gen I cwestiynau o diwedd ei cynulleidfa ni am iaith Cymraeg. Yn cyntaf, fedri ti siarad gyda am dan o ti? Yeah, sure. Yeah. Wel, Rich dwi'n dod o Gernyw Rheiddiol, felly dysgwr dwi wedi dysgu Cymraeg, ond dwi'n digon o ffodus o gweithio mewn swyddfa ble mae bron pawb yn siarad Cymraeg. Felly, fi'n dysgwr, ond fi'n defnyddio llawer o Gymraeg yn fy ngwaith, ac fi'n falch iawn o fod yn siaradwr Cymraeg nawr. Fi'n teimlo bod y Cymraeg yn rhan just pwysig o fod yma yng Nghymru ac o'n cymdeithas ni. Ac dyna fe. Okay. Da iawn. O le wyt ti dod yn reiddiol? Fi'n dod o Gernyw Rheiddiol. Gernyw de Gorllewin, Lloegr. Yng Nghernyw mae gyda ni hefyd diwylliant ac iaith wahanol. Mae rhai o bobl yng Nghernyw sy'n dal I siarad Cernyweg, ond nid fel iaith cymunedol yn anffodus. Mae fy mam yn siarad Cernyweg. Fi'n deall llawer mwy na fi'n gallu siarad fy hun, ond mae Cernyw yn lle hyfryd gyda diwylliant arbennig. Felly mae croeso I pawb ymweld â Cernyw. Da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw, bron pob dydd. Yn y swyddfa, mae bron pawb sy'n gweithio yn fy swyddfa I yn siarad Cymraeg, sy'n grêt. Fi'n gweithio mewn prifysgol. Felly, yn y prifysgol, mae un o ymrwyad i'r iaith Cymraeg. Mae'r prifysgol yn cymryd yr iaith Cymraeg yn ddifrif. Felly, mae un o llawer o cyfleoedd I ddefnyddio fy Cymraeg yno. A fi'n cymdeithasu yn y Gymraeg hefyd, tipyn bach y tu mas i'r gwaith. Fi'n aelod o côr Cymraeg yma yn Abertawe, a mae gen I ffrindiau eraill sy'n siarad Cymraeg. Felly, fi'n digon o lwcus I cael cyfleoedd. Da iawn. Dwi'n meddwl mae anodd I ni dysgu Cymraeg, achos yn arbennig yn y yn y dwyrain Cymru, mae ychydig o bobl yn siarad Cymraeg. Efo mi ar y stryd. Dwi ti ddim yn clywed llawer o Gymraeg ar y stryd yma yn y de, ond mewn wirionedd mae yno mwy o bobl sy'n siarad o leiaf tipyn bach o Gymraeg nac o'n i'n disgwyl yn reiddiol. Ar y cychwyn, pam wnes I ddechrau gyda dysgu Cymraeg, o'n i'n just cymryd yn caniatâd nad oedd neb rili yn ei siarad yn y de, ond mewn wirionedd mae yno mwy o bobl nac o'n i'n disgwyl sy'n siarad gartre neu sy'n cymdeithasu lot o clybiau rygbi er enghraifft ble maen nhw'n defnyddio'r Cymraeg. Hyd yn oed yma yn y de. Ydy. Pam penderfynes ti dysgu Cymraeg? A fod yn onest, dydw I ddim rili yn siŵr pam wnes I dechrau gyda fy swydd presennol yn y prifysgol, gwnes I symud o Gernyw I Gymru. Ac roedd ddim rili yn cwestiwn I fi, roedd yn just dewis naturiol. Fi'n hoffi dysgu ieithoedd. Yn enwedig fel rhywun sy'n dod o Gernyw, ble mae'r iaith wedi diflannu o'n cymunedau ni. Mae'n bodoli hyd yn oed nawr. Wyt ti siarad sawl o ieithoedd hefyd? Dwi wedi treulio bach o amser am tramor. Felly, fi wedi cael cyfleoedd I Fel fi? Yn union. Astudiais I y Mandarin yn y prifysgol. Fi'n dal I siarad y Mandarin, ond nid
cystal ag o'r blaen, y fod yn onest. Ond, mae'n rhan o fy mywyd i o hyd, Ffrangeg hefyd? Ffrangeg, yn Mhrydain, mae lot o bobl yn dysgu y Ffrangeg yn yr ysgol. Nid o reidrwydd ydw i'n dweud fy mod yn ei siarad. Dydw i ddim yn ei siarad yn da iawn. Yn poblogaidd iawn. Mae'n poblogaidd. Oes gen ti anawsterau siarad Cymraeg effordd teulu a cyffeithiol? Fi'n ffeindio mae un o digon o fy ffrindiau sy'n siarad Cymraeg fel mamiaith, neu sydd wedi dysgu hyd at safon eithaf uwch. Felly, does dim yn o problemau gyda fi i gymdeithasu yn y Gymraeg. Mae gen i digon o cyfleoedd i ddefnyddio fy Nghymraeg y tu mas i'r gwaith. Dydw i ddim yn siarad Cymraeg gartre, does neb yn fy teulu sy'n siarad Cymraeg yn anffodus. Ond wrth gwrs mae fy mam yn siarad bach o Cynreg, Felly, dydw i ddim yn defnyddio'r Cymraeg gartre, ond yn fy mywyd personol, fi'n cymdeithasu digon o Gymraeg. Hyd yn oed yma yn y de. Wel, fel fi wedi sôn amdano, mae yno mwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r Cymraeg, hyd yn oed yma yn Abertawe, na mae lot o bobl yn disgwyl. Un cwestiwn am iaith Cymraeg yn Abertawe. Un o cyfrifiad 2021. Mae tua 11% o bobl Abertawe yn medru siarad Cymraeg. Gostyngiad o 2% o bobl oed 2011. Beth wyt ti'n meddwl am gostyngiad o fath? A fod yn onest, mae'n teimlo fel bach o trieni i fi, really, fel rhywun sy'n gwerthfawrogi yr iaith Cymraeg. Bach o trieni. Mae gen i rhai o cwestiynau am yr amodau y mae'r cyfrifiad yn digwydd ar y pryd roedd yno cyfnod clo. Roedd pawb yn ateb i'r cyfrifiad o gatre. Roedd gyda lot o bobl ddim llawer o gyfleoedd i ddefnyddio eu Cymraeg, felly efallai roedd yno lot o bobl oedd yn dweud nid yw'n nhw siarad Cymraeg, ond mewn wirionedd, maen nhw'n siarad mwy nac o'n i'n dweud ar y pryd, efallai. Sa'n siŵr. Mae yno lot o ffactorau oedd yn dylanwadu'r results y cyfrifiad ar y pryd, canlyniadau y cyfrifiad ar y pryd. Fi'n teimlo. Ond y fod yn onest, dydw i ddim yn un siŵr. Yw'r Llywodraeth yn gwneud digon i annog pobl i siarad Cymraeg? Fi'n teimlo bod y Llywodraeth yn gwneud llawer. Does dim modd i ffwrs bobl i ddefnyddio Cymraeg. Tas yn hwyd yn y moyn, does dim yr hawl gyda'r Llywodraeth i gwthio pobl yn rhy kind of galed. Mae yno ffyrdd i greu amodau sy'n ffafriol ar gyfer yr iaith, wrth gwrs. Un peth sy'n eithaf cadarnhaol yw yma yn Abertawe, mae lot o rhieni sy'n dewis addysg cyfrwng Cymraeg ar gyfer eu plant nhw, sy'n dda. Ond fi'n teimlo bod canlyniadau y cyfrifiad yn trieni, ond dydy e ddim diwedd y byd. Bydd yno cyfleoedd i annog mwy o bobl i siarad Cymraeg yn y dyfodol siwr o fod. Dydw i ddim yn poeni amdano. Poeni? Dydw i ddim yn poeni. Fi'n dal i deimlo eithaf cadarnhaol, optimistig am dyfodol y iaith fy hun. Ond dy poeni am y diffodol o iaith Cymraeg? Dwi'n gallu deall pam mae yno llawer o bobl sy'n poeni amdano. Ond fi fy hun, fi'n teimlo bod yno digon o bobl sy'n rili eisiau gweld yr iaith parhau i'r dyfodol. Felly mae yno lot o gwirfoddolwyr, lot o bobl yn yr holl scene gwleidyddiaeth sy'n just, sy'n annog
cymdogion neu ffrindiau i'w ddefnyddio. Dydw i ddim yn poeni fy hun. Poeni fy hun, sori. Okay, yeah. Rich, diolch yn fawr Diolch yn fawr i ti. am fi hedwi. Roedd yn pleser siarad ati am yr iaith Cymraeg. Yeah. Poblwc gyda dy daith di Yeah, good. yn dysgu Cymraeg hefyd. Diolch yn fawr. Gobeithio da chi wedi mwynhau yn fideo hwn. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau i mi ei gofyn, gadewch hw yn y sylw isod. Pan ysgrifiwch i fi Sianel. Os da chi'n hoffi'r fideo hwn, diolch am wylio.